y observé las nubes desplazarse y deslizarse. Contó uno que parecía una oveja, luego dos que flotaban rápido y empinados. Tres figuras con forma de huesos pasaron rodando. Cuatro se convirtió en una cometa en lo alto. Cinco hicieron una bola redonda, suave y brillante. Seis se volvieron dorados a la luz. Él movió su cola con orgullo 7 veces y ladró de alegría a cada nube. Al perro le encantaba contar las nubes en voz alta. Figuras con forma de huesos pasaron rodando. Cuatro se convirtió en una cometa en lo alto. Cinco hicieron una bola redonda, suave y brillante. Seis se volvieron dorados a la luz. Él movió su cola con orgullo 7 veces y ladró de alegría a cada nube. Al perro le encantaba contar las nubes en voz alta. Caminaba por el suelo y vio un globo flotando. Atrapó la cuerda con cuidadosa alegría y la sostuvo suavemente. Acercándose, el globo subió. El hipopótamo sonrió. Voló alto, pero se mantuvo muy suave. Se movía a través de un cielo tan azul. Un tesoro de hipopótamo brillante y nuevo. Bailó y rebotó todo el día, como la música de una canción alegre. El globo hizo fuerte al hipopótamo. Brillante y nuevo, bailó y rebotó todo el día, como la música de una canción alegre. El globo hizo fuerte al hipopótamo. Un pingüino sostenía un pincel con tanto cuidado. Pintó números en sus pies. Pintó uno en el suelo, luego pinté dos y pinté más. Pintó tres con colores brillantes y cuatro en rojo, una vista alegre. Pintó cinco y luego gritó ¡seis! Y salpicó la pintura con trucos divertidos. Pintó 7, 8, luego 9 y 10 en oro que brillaban también. Un pingüino pintando una línea de números. Un pingüino pintando una línea de números. El cocodrilo estaba sentado junto al arroyo y contó los peces que formaban el equipo. 1, 2, 3, fueron a nadar rápido. 4, 5, 6, pasaron flotando. Contaba pájaros en el árbol. Contaba conchas al lado del mar, desde el sol de la mañana hasta la luz de la tarde. Contaba las estrellas que brillaban por la noche. Golpeó sus garras con una sonrisa feliz, porque los números
no valiera la pena. Un cocodrilo contando con estilo. Un ratón se subió a un tren un día, y siguió cabalgando por las vías, chilló de alegría. Sonó el silbato, los vagones rodaban y las ventanas volaban. Pasaron los campos, los ríos, también las montañas brillaban con el rocío de la mañana. El ratón miró hacia afuera con un poco de alegría. La aventura llama desde lejos y cerca agitó su pata, se sintió tan libre. Un ratón que cabalgaba muy feliz, el tren avanzó a toda velocidad ante la vista de todos. Subió a un tren un día y siguió cabalgando por las vías. Chilló de alegría, sonó el silbato, los vagones rodaban y las ventanas volaban. Pasaron los campos, los ríos también, las montañas brillaban con el rocío de la mañana. El ratón miró hacia afuera con un poco de alegría. La aventura llama desde lejos y cerca agitó su pata, se sintió tan libre. Un ratón que cabalgaba muy feliz, el tren avanzó a toda velocidad ante la vista de todos, ante la vista de todos. Un conejito encontró una golosina esponjosa, tan rosa y suave, tan ligero y dulce. Mordisqueaba suavemente, giraba, mientras el algodón de azúcar se hila y se ata. Lamió el azúcar y rió con alegría, y compartido con amigos tanto cercanos como lejanos, saltó de alegría. Sus bigotes se movieron, el caramelo se estiró, la dulzura cambió. Comió hasta que las estrellas brillaron, y soñé con dulces toda la noche. La alegría de un conejito en cada bocado.